ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Adakon nanang, agmano ak. Kasya na ka ti Diyos anak. Apay nga itakalaan, rabiin Nag-overtime kami ngamin nanang. Kalpasan na, intulod ko pa ni Tina iti balayda. Ala, umunag kakarudan anak ko. Agyaman ak nanang. Apay, nag-overtime mat ni Tina. Wan nanang, adong amin ti trabaho nas kanalipasan. Nagagat kayo unay nga agpadpada. Awan ka di pa'y panggap yung agkalaysa. Awan pa'y nanang, saan mi pa anatunoy dagiti arapap mi ti biyag. Kan in-enjoyin mi pa iti kasto yung estado mi. Ay sa bagay, saan mo't nga innapuraan ti panag-asawa? Puno day tangin bagayo nanang. Apay, maganatan kayo na madaan ni tapo ko? Ay siyempre mo't anak ko. No saan kayo pa'y anak asagana? Okay lang mo't kanyak. Nagrigat ngamin ti agmaymay sa dito'y balay, tunggal awan ka anak ko. Nanang, di kay pa'y ayan na irwam, adwa tayo lang agkadkadwa sipod kinaubing ko. Awan mo't ngamin na puutak nga ama. Anak, saan ayaan na pagsaritaan tanti maipapan iti dayta? Pasensya ka nanang Normal siguro iti may nga anak, ti mailiw ang maaddaan ni tama. Anak. Ang mala, lipatin yung tinaibagak nanang. Tinasaya atin kayo maturugan, tapno saan kayo ang mapuyatan. Ay saan? Asikasok pa iti pangrabyam anak ko. Ha? Sikati mapanon agsukat, tapag iso anak kaidasara kun iti kanam, apaman ang makapulos ka. Leo, itay palpaliiwan ka. Saan ka makaid na? Tina. Anya tayo iga, ma'am. Nakasobremot. Surat da ito Surat ang naawat ko. Ngamdyak ka mo na sino tinagapuan na. Amano prank mo't day ta. Asino kumati ag surat ita panawon nga in demand ti social media. Nabasa mo ka din tilinaon na. Tina. Dahil ko na Anak, amok nga do timang burburibor iti panunot mo. Ngam panunutom asaan kang agmaymay sa. Anak, kunana? Sino may dayta? Diyak matam mo. Sapay, awan tinapuutak ng ama. Tapinanawan na kami sipod ubingak sigun iti inak. Amano nagapumot ka ni nanang mo? Tina, anya kumaga po asuratan nak ni nanang katagkabalay kami mat. Kan madlaw iti nagsurat nga amuna ti kasasad ko. Kayat mo asawan? Muna ka dayta nagsurat? Kasta ti ipasyon mo daag to'y surat. Kasla amunak unay. Ibagam kanyak, Leo. Apa nga inawis nakpan dito restaurant? Tina, nakaawatak manen iti surat. Anya? Adamanan? Anya ti bagbagana? Kas iti sigod. Madlaw nga amuna ta amin nagaraw ko. Kanayo na kanong aganad. Kan, adda kanulaang iti asidag amang tartarabay kanyak. Anya? Ay, nakabutbutang mo't daytan, Leo. Saan nga tama nagdakdakas day tao? Kat ada pang panggapan na adakas kan ka? Parag ko nakat saan matina. Ngam sa bali tagparparig na kanyak. Mamati ak. Nga am mo da ito'y tipod no akin na taok. Anyang harap ti aramidan ta, Leo.
Tinasayat, orayin tamanin ang makaawat akit isurat. Ita nga amunan ang nabasak amin na surat na. Patsyak nga iti mabit, maamuan tanton ti kinasya sino na. Kano sa dino ang lugar, ti ayan na. Pudno ka man kanyak, Leo. At ka di pa kariribukam. Ni, awan mat nanang. Apay aya? Mano nga aldawan mapalpaliiw ko akanayon ang nakaununag ti pampanunutam. At ka di parikot mo, anak ko. Awan, nanang. Pampanunutot lang ti may papaniti trabaho. Kas lang amin awan ti pagturungan ti biyag ko. No, agtali na dakitag dama trabaho. Kunak man no okay kan kanday ta at trabaho, Leo. Ado pa'y ngamin tarapap mi kanitina nanang. Ket pampanunutan mi no maragpat mi amin dagi tarapap mi. No agtalinaid kami iti agdama at trabaho mi. Ada kada kayo nga agpanunot, anak ko. No anya ti pagsayaatan nyo. Ada aklaang ditoy ang nakasuporta kada kayo. Ninanang ko laang tinapuuta kakadkadwak, sipod kinaubing ko manang Emmy. Sigun kan kwa na, pinanawan na kami kanu ti amak, adi na ammo ti makagapo. Basta may nga aldaw, kalaat kanulatan ang nagpukaw, akas laso. Manipod idin, ninanang laangan tinangisaksakad iti panagbiag mi, kat saanan ang nakiasawa Apolos. Diyak ilibak manang nga ideaddan nakam ko, mangrugi akon nga agdamag maipapan iti amak. Ngam kaskas di amay may sa tisungbat ni nanang. Naiyaw awan laeng day di marikrik-nak nga iliw iti amak, idi addan trabaho apang ibukbukak iti atensyon ko, kastamoten kanitina akaayan-ayat ko. Ngam dimteng ti aldaw nga adda maaw-awat ko asurat, ajak ammo ti paggapgapwan na. Ti pakasdaawak, kaslaan muna amin ti maipapan kanyak. Kat day ta tinagbalin aburbur tsa kanyak manang. Aging ga adimteng ti kanito nga inururay ko. Adamanin surat ko. Ha? Leo, kitaam. Adda nakalanad anagan ditakan address no sa dino tinagapon day ta surat. Bunyag pa iso. May sa lugar dito'y Benguet. Kat saan unay nga adayo dito'y lugar tayo? Juan, asidaglaang day ta. No kayat mo, mapantanto iti day tang address. Tabirukan ta day ta tao. Husto ka, Tina. Kaya't ko amaamuan na asino day ito at tao. Kanoan niya ti pakainaigan na iti kinataok. Agpakada ka kadi ka ni nanang mo? Ibagam noon niya ti papananta? Saan, Tina? Ibagaklatan ang maipapanday ito iti trabaho ta. Sige, sikat ti makaam mo. Ibagam laang no kaano ti papanta. Sumurotakan ka, Leo.
Tina, sigurado ka kadi aday ito address ang nakalanad iti surat. Wan Leo, iso da ito'y. Kaslawan mo't ti tao ng agnanad iti day taabalay. Nakaulimak. Mga no, adala ang di taunag. Agtibtibayo ak, Tina. Kasla jak mayatang dagiti sakak. Relax ka laang. Ada ak dito'y. Ni, adala kay nga umasidag. Mabit lang tagdamaga. Naimbagal daw yo, tata. Kastamot kang kabalasang ko. Ano di masapul yaw? Tata? Amuyo ka din o sino ti agnana di ti abalay? Dayta nga min abalay ti nakalanad nga address ti birbirukan mi. When nagpay so tata, adda ka di tao iti dayta abalay? Nabayagan nga amok ti tao at sapsapulan yaw. Kamapay akayat siya makita. Adda nga min naaawat ko asurat ang naggapo dito'y tata. Iso akayat ko kung mga amuan no asino ti tao nga agnanaid dita. Rodolfo, tinagan na. Hanggang saan adita ti pagnanaudan na. Kayat na ti agtalinaad iti kalapaw na. Iti sakaanan day tabantay. Rodolfo, kunayo tata? Wen, ni Rodolfo. Ngamdyak ka mo, no apa nagsursurat kan ka. Isu na lang ta may sabang nagtimasiguradaw. Kaya't nakalakit ti amakita kan makasarita. Isungain lanad na iti surat na. Tinagan kan address na. Leo, masapol ang mapanta iti kalapaw nga ayan na. Unti na. Masapol ang maamuak ti kinapudno. Jak maawatan ti marikriknak. Kabayatan nga umas asidagta iti dayta kalapaw. Normal lang dayta, Leo. Nabayagan akayat mo maamuan ti kinapudno saan aya? Tita, adatan dito'y. Ti nakaskas daaw. Kasla kabisadok dayta adiso. Kasla nakagtinga kon dito'y. Ang mga no adda malagip mo. Jakam mo. Ngam kasla marikrik na kasaan lang nga itaan nakadano na kiti dayta lugar. Pamilyar unay kanyak ti lugar ngam jak pulos malagip. Asidagtan, Leo. Ni, adda nakatugaw iti papagalakay. Ang mga no iso daytan ti sapsapulan ta. Naimbag nga orasyo, apo. Sika. Da kayo ka din ni Tata Rodolfo? Siyak nga rod. Kat sika. Sika ni Leo? Mudak? Apay nga mudak? Nabayagan nga mo ka, Barok. Ha? Ala. Agtugaw ka tag sarita ta, anaimbag. Nabayagan na palpaliiwan ka. Bambantayan ka, iti sa dinuman nga ayan mo. Kanayon ka asuratan. No kasta, da kayo tinang ipatpatulod kanyak iti surat. Siyak nga rod. Ngam apay, asino kayo? Sinuratan ka. Tadati kayat ko amamuam. May sa akin na pudno anabayag anailimot kan ka. Anya kinapod no? Anya ti kahit yung asawan? Sa anak amay salaeng agagangay atawa mangisaksakit kan ka, Leo.
Siyak ni Rodolfo. Kat siyak ti amam. Anya? Saan? Saan na pudno dayta? Maawatak no narigat na aklunam ti amin. Ken di mo maawatan na naimbag. Ngam dayta ti kinapudno. Nagpaiso dayta nga ibagbagam. Apay a pinanawan na kami kaninanang. Apay a binaybayan na kami. Tsak nagayatan dayta, anak ko. Di yun nagayatan? Idinto ta binaybay anak adim makil nga awan amana. Gaputa kayat kaya protektaran nga agina. Kat ti ipapanaw ko lang ti amok ang makaisalakan kada kayo. Tsak pulos maawatan. Ilawlawag yun anya ti kayat yu asawan iti dayta nga ibagbagayo. Dimtang ti kanito nga inururay ko manang Emmy. Ti makasahok iti personal ti tao alimod nga agipat patulod iti surat kanyak. No ididamo kat napalalo ti siddaaw ko, takaslaam muna ti amin ang mapaspasamak kanyak, kan nadnadlaw nga amamunak, ad-addan anakla atak idi imbaga na amismo nga isukano ti amak. Gapo iti dayta, sinidir ko nga rod iti uray la, gapo iti napasarak, a resulta ti panangpanaw na kada kami kaninanang ko. Diyak sinardengan manang, tatalaga adyak maawatan, no anya at talaga ti makagapo, iti imbagana, ama isalakan kami iti inak, no awan iti dan nami. Amom kadi akanayin ko adamagan iti bagik na niya ti basol ko. No apay adim makilak nga awan ti amak. Awan ti basol mo, anak ko. Tagdadata, abasol ko ti amin. No adda ka matlagayam iti asidag mi kinanang. Apay adi ka nagpakpakita. Apay a binaybay anak nga agsapsapol iti sungbat kadag iti saludsod ko. Kas iti nakunakon kan kalayo. Nasaysayat mo't lang ti biyag yung agina na awanak iti denayo. Kasta lang ti sungbat mo iti saludsod ko. Anya klase ti sungbat ti ama dayta. May saak nga ama nga danalidam anapalabas na. May isa nga ama adi na kayat ama iraman ti pamilya na iti napalabas na. Anya ti kayat mo asawan? Sa anak sayat at tao iti, anak. Managdakdakasak. Kimapangak iti may sa agrupo. Ngam idinam amok ti inam. Inalman ko ti nagbaliw. Nagdapat kami ti daytoy a lugar tapno mga baruanan. Impagarap ko no na anayasan ti amin. Aginggay ti naamuak. Asap-sapulan kan ipangpangtadak ti grupo akayat kun atan likudan. Ngamsakbay ang masapulan dak. Pinanawan kayo nga agina. Sana tapno aglibas. No di kayat ko ang masigurado asaan kayo ang mairaman iti grupo ang mga ipangpangtakanyak. Kayat kayo nga ilisi iti pagkad. Iti pakaisagmaakan nyo. Nga ta. Wano ti bagim lang ti kayat mga mailisi iti pagkat.
Bindot day nga atap mo. Tayo di masigurado ka na anayasan ti amin. Nagsublyak iti day to'y alugar. Idi matlaang nga inrugik ti nagsurat kan ka. Tapno mariknam nga addaak laang amang tartarabay kan ka. Ngam saan nga umdas ti surat tapno malito pamdag iti nagkurangam kanyak. Amok day ta. Isungarod nga addaak dito yan. Katan nga ti kaya't mapasamak. Arakupan ka, kat lipat kong ti amin. Saan aday ta ti tartari kagayak anak? Kaya't ko nga ipaayan nak iti gundaway. Tapno malito pak ti amin ang nagkurangak kada kayo nga agina. Tsaka mo, no kabalak nga ipaaykan ka dayta. Maawatan ka anak ko. Katakid dawak iti pamakawan kan ka. Kastamot tan iti inam. Sapay ko mata dumteng tumutlat ka nito ang mapakawanak, anak ko. Itatana mo amon ti amin. Ti makagapo no apay a pinanawan na kayo idi ti amam. Anya ti planom, Leo? Diyan ka mo, Tina. Kaya't ko nga ipaayan iti panahon ti bagik, tapno makapagpanunot ka na imbag. Leo? Sana kas ka rin na amaklon ko ti amin. Sana mapuna sa dagos ti saam akinupkupikupak iti naunday a panawan. Sa bagay, saan ka mapabasol no kastaman ti marikriknam? Ngam amok nga adda lugar di tapusom, akayat mo ti mamakawan. Katsapay ko mata saan pa'y analadaw ti amin inton makaamiris ka, Leo. Posible mapasamak to dayta. Ngam saan pa'y nga ita, Tina? Saan pa'y nga ita? Naimbag ta si Magbut kan anak ko. Kumusta nga itinapanan nyo a seminar? Pakawanin nak nanang. Nagulbudak kan ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Leo? Sana seminar tinapanak nanang. Napanak iti may sa lugar. Apakaamwak iti kinapudno. Anya kinapudno anak ko? Nanang, nagsarak kamin ka ni tatang. Anya, nakitam ti amam? Ngam kasano? Limod ang nagsursurat kanyak. Aging nga imbagana no sa dino tayan na. Kat mas dawak. No apay akasla pamilyar kanyak day dya lugar. No ti lugar ang nagyanan mi ti ibagbag am anak ko. Talaga saan ka nga agdadamo. Gaputa ijay ka na iyanak. Kumusta nga hindi tatang mo? Dayjay, agbibiyag ng may sa. Imbaganan kanyak ti amin na makagapo. No apay a pinanawan na tayo. Amok ti amin, anak ko. Ngabjak nagpadpadlaw idi iti amam. Iso asaan ako na nasdaaw idi may isang aldaw. Kat kalaat-latan na nagpukaw akas lasok. Amok at ipakasaknan tati pinanunot na. Iso ang nagsakripisyo nga imadayo. Nanang. Amok kadumtang daytoy akan ito, anak ko. Katsapay ko tamayit nagmuti pamakawan mo iti amam. Siyak, linipat kun ti amin. Napataglata kanyak ti amam iti likudan ti napasamak. Katkasta kamot ko anak ko.
Masarakam kumadita pusom ti pamakawan para iti amam. Welcome dito iti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Dito iti pagdingeg kadagiti dinaysao. Agyaman kami unay kadagiti kakabsat ken amin nga kailian iti asideg ken adayo anang ipaay iti panangipateg. Anya ti linutom apamigatan tayo? Ay siyempre akat di paborito maapok. Ham ken itlog saada na ikirog nga inapoy. Wow! Nagimas mo tan, Lola? Sigurado akas taunay mo nan abusog ko ita. Ay rumbang laeng apok. Tapno adda pamigsam abapan agiskwela. Narigat ti mapan agadal nga awan nagyan ti buksit na. Saan ka makapanulot ana imbag? Wen nga rod, Lola? Nang runa kat adadagiti subjects may nakarigrigat. Kabailam day ta apok. Amok ana saririt ka. Agyaman nak, Lola. Ay, gayam, Lola. Agkasangay di may sa classmate ko ita. Mapan kami kanoy di balayda. Ijay kami amang rabii. Palubusan da ka di, Lola? Ay, siyempre bata apok. Narigat mo't no saan ka mapan maki-birthday. Iti da ita kaadalam. Basta saan ka unay nga agpakpakarabi eh. Wan, Lola. Adamot ni Tristan na kadwak nga agawid. Jay gayimaw nga agnanaod iti dakkel abalay di ta abagatan. Wan, Lola. Agkuyog kami itong nga agawid. Basta aganad ka iti panagawid jo apok. Wan, Lola. Nay, apay ngay sulay. Sumipngetan ngam awan pay radya apokaw. Nagpakaada kanya kitay di Chere. Mapan ka no maki-birthday iti kaadalan na. Kahit pinalubo sa mat. Ay katwan awan mo't dakas na takadwa na mo't nagiti kaadalan na. Ay na, dahi tati babalawak kang kasuling. Spoiled launay kang ka ni Chere. Narigat ita ta sa balin ti aramid dagiti agtutubaw. Ay saan akas jay apok? Iso nga rod saan ko nga ingat-an tapno saan nga agrebil day. Sapay amin adawatan na kat ipaay mo nga oray saan mumut akabailan. Yarami damlat ta iti remedyaw. Saan apan ang spoiled day jay lakay? Kasimot. Awan lang nga rodon iti danana ti inana, tanaki asawa kat nga rodon iti sabalay. Kalpasan na pimusay day di asawa na. Datalaangan ti mang tartaripato ken kuana, iso ajak kayat nga agbanag ang nakakaase. Ay, mas daawak mo't iti ina ni Chere ta basta imbati na latan dito iti anak na. Dagiti laengan anak na iti asawa na ita ti tartaripatun na. Nasaysayatan nga adakadata ni Chere. Nagtimaltratwan to ti may kadwa nga asawa ti inana. Awanan timbaka. Basta ipalagip ko laang kan ka. Asaan maapagustuhan ti amin akayat ni Chere. Tamangan no pagbabawyam to dayta iti Odina Sulay. Ang Lola? Kasanaw katyak mat makaturog aging ga iti di ka pa'y simbang pat. Apay ngamin arabi ikaunayan ang agawid, apok. Kasano kat nagsasala kami pa iti balay di kaadalak ang birthday. Diyak mat na napuutan ti oras, Lola. Madanagan pa ikit din ni Lulom. Amangan kanun sa dino tinapnapan amon. Di mo't imbagak adidak pa kadanagan. Taadamot di kaadalak akadwak nga agawid. Adalugan day jay, Lola. Ay katbak nang dangarud o kasta. Taagad-adal pa ilang kat adanlugan na. Wan, Lola. Agpada ngamin ang negosyante dagiti dadakkel na. Isaabak nang da.
Ay, kasjay tayo kumamot, Lola. Di mo apalan di kaadalam, apok. Ti importante kat makadadal ka. Kansan tayo nga aglanglangan amangan. Sa bagay. Dalahin ka agpalasan tap na makaturog ka mutan. Ang mga numalukag ni Lulom kat pagong tanda ka manan. Gapo iti kinala daw mo ang nagawid. Kumusta ti panagadal mo, Chere? Makagraduar ka kadimot lang iti sekundarya, apaw. Uwan mo ta, Lolo. Siyak pa'y ti kunayo. Naglaingak samot. Amukmut kit di day ta, Chere. Iso nga agadal ka anaimbag, apaw. Tawan ti maitad mi asanikwakan ka. Amumut ti kasasaad tayo iti biyag. Basta ikagumaan da ka apagadalan iti kolehiyaw. Di kayag danag, Lolo. Agadala ka na yung bag. Ikarim da ita. Nang runak at amin akayat mao, ipaay ni Lolam asulain. Laglagi pong akanayaw nga ipatpatag da ka unay. Oray awan iti dinam ni nanang mao, ikagumaan da ka apagtorpusan iti kolehiyaw. Naimbaglaangan, Lolo. Taimbati na kada kayo ni Nanang. Kunamin ni Lola anarigat kanumot ti biyag day di Bisaya. Nagadayon tumot ngamin tinagnaedanda. Taga-ijay mo't ngamin ti nakiasawaan manen ni Nanang Mau. Iti marigatan dan iti Manila. Nagawid da kanun iti Bisaya. Ayun gayam, Chere, apaw. Anyan tungay ti kayat mo akursom inton kulihiyukan. Pampanunutak pa'y, Lolo. Diyak pa'y sigurado na anyan to ti alaak inton agkolehyo akton. Kami kanilakay ko tinang tartaripato kan nang papaadal iti apumi manang Emi. Imbati ngamin kada kami ti inana idi nakiasawa manan. Saan mi meten at tinarigagayan nga itadpay iti inana, gaputa marigrigatan damatlaeng iti panagbiagda iti Bisaya. Adda may sapay nga anak mi alalaki ngam agtrab-trabaho iti Manila, kat iso ti maysa amang tultulong kada kami. Nagturpos nga rod ni Cherry iti high school kat pinagtuloy mi matlaeng iti kolehyo. Makitkita mi mat ti kinagagat na nga agadal. Agingga iti dimteng iti may kadwa atukad iti kolehyo. Narabian ka manan ang nagawid, Chere. Apay, napnapanamaya. Itay pa'y analpas ti klasem. Adala na panan mi ka ni Tristan, Lola. Tristan manan? Agpudno ka man. Nobyong ka din, dayjay at Tristan. Lola. Agpudno ka, Chere. Kanayon ang makitkita na kayo ando nga agkuykuyog iti dayjay lalaki. Iso nga ibagamlaangan kanyak no anya ti agpaisaw. Wan, Lola. Nobyo ko ni Tristan. Anya, nakaububingan ka pa'y laang. Saan ka pa'y anakalpas anagadal ngam nakinobyo kan? Di kay agdanag, Lola. Agturpusak ka di. Inspirasyon ko laang mat ni Tristan. Siguraduam laang day taapok. Amumat nga ikagkagumaan da ka apagadalan, iso asay saya atam. Wan, Lola,
di kay kadiagdanag. An nadamday tabagim. Awan ti umuna ababawi, Cherry. Tandaan amday ta. Si kakadiday Rico. Wan nanang, diyan pagbagang agawid akta kahit kayo sorpresaan ka ni tatang. Ala, umunag ka garot anak ko. Agyaman ak nanang. Ayan nga ni tatang nanang. Ken ni Cherry, ayan na nga eh. Adalap-lapas ni tatang mo ije talon. Ni Cherry mat, adapay laang ije pagadalan. Ay wala niya, takolehiyo gaya mo ni Cherry. Kahit kamusta mo ti panagadal na? Nasaya at matanak ko. Agad-adal mo ta naimbag. Rumbang lang nanang. Naimbag man ta nakaawid ka. Di mo mo't imbagbaga nga agbakasyon kagayam, Rico. Sa magmamanong aldaw lang agtalinagadak dito'y nanang. Pambarak mo tin ate umiliw kada kayo. Maragsakan lakit din itatag mo ang makakita ka, anak ko. Ada kayo matgayam, Uncle Rico. Wen, sang-sangpat ko itay. Apa nga ita ka lang, Cherry? Rabiin. Kanayon ka da kasto ti panagaw-awid mo? Ha? Ay, saan mat, Uncle? Adala na panan mi kadagiti kaadalak, iso ang narabianak. Sapay ko matasaan mo asan-sanan ti kastang aramid mo. Laglagi pam abakit kan lakayin datatang kan nanang. Diyak kayat ngay paayam miday ti parikot. Inton makaturpos ka, samon to aramidan no nyaman ti kayat mo. Wan, Uncle. Makita kit marigatan dananang iti panagadal mo. Isa siya kung timangtod iti tuition mo. Iso pa pampanunutan dananang kantatang. Ha? Ay, agyaman nga rod no kasta, Uncle. Ipay ko dagiti kasapulam iti panagadal mo, Cherry. Gamiti may sa kondisyon. Masapul nga ikarim magturpos ka. Kun saan ka pa ang makinubnubyo? Uncle. Agyaman ka tada pagadal mo. Nagado di dagiti kayat dati agadal ngam awan mo ti busbuson da. Isa mapilitan da agtrabaho laangan nga oray na agtutubo da pay laang. Kat jak kayat akas ti mapasamak ken ka, Cherry. Wan, Uncle. Nagbiit nga aglabas ti aldaw. Nalpas manan ti bakasyon ni Uncle mo Rico. Nagsubli manan ni Manila. Wan nga rod, Lola. Aghuray ka man. Apay akas la ka aglaladot. Masakit ka ka de, Cherry. Saan mat, Lola? Apay nga rod akas ta tilangam. Kan apay akas la kumut-kutong ka. Marigatan ka ka de pagadalan. Saan, Lola? Saan kayo ko mga agong-ungat kanyak? Ada ipudno kada kayo. Nagbuto nga klaang anang ipudno adagos. Anya ti kayat mo asawan. Lola, pakawanan dak ng masikugak. Anya, masikug ka. Dimot kunak nga an nadamtabagim. Diyak to pa imbaga kadalulok ang uncle mo nga danubiom, ta sigurado nga agungat da, nang runa ni uncle mo Rico. Tika dinubiom ti amaday ta si Kugmaw. Wan, Lola. Katanya nga itar aramidan na. Ibaganan na kadagiti dadakkel na ti kasasaad mo.
Ngam saan kayo pa'y apalubusan nga agkalaysa, taubing kayo pa'y unay. Di kay agdanag, Lola. Awan kalaysa mapasamak. Kasaandak akayat dagiti dadakkel na. Ha? Apay, inyam amuna kan kadakwada. Uwan, Lola. Ngamdamo pa'y la makitak ti inakan amana. Masigurado kun amata pobreda. Kan imparupa da kanya kasandak akayat para iti anak da. Adda kanon nakaitulagan ni Tristan, Lola. Dagiti awanan bain. Gaputabak nang dan, kasta tinarabidakan ka. Uray bak nang daamin abak nang, no nagalas mutlaang ti ugali da, awan mutla ti Serbina. Lola. Agad, anyamot ti ko na Genubium. Awan, Lola. Paspasurot mat kadagiti naganak na. Di nakpulos amo nga isakit. Uray ti agbalinto nga anak mi. Pues, no saan da ka akayat? Saan laang? Uray masikugan amin nga abot ti agungmaw. Saan tayo idaapagan anaw? Bastaan na dabta si kugmaw. Anak mo da ita, Cherry. Naklaatak idiimpod no ti apok ama si kugayaman manang Emmy. Nang runak at jakpulos ni namnama adumtang ti kasjay agundaway. Nang runak at nalaos ti panagtalak ko kankwana. Iso nga inlimod kumat ka ni Aro nga asawa kan Rico nga anak ko ti maipapan iti pan na kinobyonan. Nalaos ti pungtot nila kay ko kastamotan ni Rico nga anak mi akang runaan at tumultulong kada kami tapno makalupas ni Cherry iti kolehyo. Tipay nasakit, saan akayat dagiti naganak ti nobyo na ni Cherry. Awan na aramidan mi, no di ti mga klon iti napasamak. Kalpasan ti sumagmamano abulan, apaman ang nakapagpas ngay ni Cherry nga apu ko mi, naklaat kami iti nagbalin a desisyon na manang Emmy. Lolo, Lola, ada ko maiuman ko kada kayo. Anya day ta, Cherry, apaw. Ala, ibagamlaang tadumngag kami. Anya day ta aya. Kaya't ko kumatagsapol iti panggadak, Lola. Lolo. Anya, ang trabaho ka. Saan aya nga imbaga na angkal mo arikaw? Anas kan nga ituloy mo ti agadal. Apaman adumakkalbas sit impas ngay mao. Oray saan pa'y laang, Lolo. Kaya't ko ngamin ti makatagad para iti masakbayan ti anak ko. Agumay mayat matlaang no agturpos ka, Cherry. Tapno adamot ti may panakkal mo iti masungad nga aldaw. Wen mo't ngamin apok. Nang runak at madadaan pa'y laang ni Uncle mo Arico at tumulong kada kami. Ngaruda. Basta, kaya't kunti ang trabaho, Lolo. Lola. Talaga natangkan ti ulo ni Cherry, nanang. Ket asino ti mang taripato ita anak na nagtrabaho? Da kayo manen? Bayamo, no iso ti kayat na anak ko. Kayat na siguro ti manggad para iti anak na. Sapay ko maatakas tangag pa iso ti panggap na nanang.
Amangan no kayat nalang terumrumwar, iso kayat nakampay idit ang trabaho. Paliiwan tayo anak ko. Barang agnakamag, tadamutan anak na. Da kayo ti makamunanang. Siguraduan nyo lang nga saan kayo amarigatan nga agawir ita anak na. Bakit kayon? Laglagi pa nyo kumamot na ita. Wun, anak ko. Di na pagdadagan. Kabaulak pa'y man. Sige nga Rod. Naisuti ko na ayaw, nanang. Apay ngay sulaing. Tumungan itirabeing awan pa'y ni Cheray. Wan nga raw daraw nga. Manipod nagtrabaho. Masansan mo't tan arabeing agawid. Ay, kahit napaturog mo ka din ni baby. Wan, itay pa'y kalpasan na nagdede ti Chupon. Una yan. Saan nga ta malagip ni Cheray nga adda anak na anas kan nga asikaswan na mo't kalpasan nga agtrabaho? Handiak man na mo iti dayjay nga ubing. Madanag anak. Amangan no makasalaw man dita timang loko kan kuana. Kas iti napasabak iti kalabas. Di pa ila nagnakab. Kalpasan tinapasamak kan kuana. Ay, amo na nga binkat nga ada mga sikaso iti anak na. Iso akas tatar aramidan na. Araw. Dahil ko yan. Gusto ka di butun. Pak nga asim. Napanangatan nga agpayso ni Cherry. Madanagan akpaykit din. Katurayan ta. Amangan no madamdamalaan. At dantaw dayjay. Pigatan, Cherry. Apay ngay nga italaan nga agawid ka. Adda nga mi nagkasangay akatrabahwak lolo. Iso ang nakiturog akon iti balayda. Na naglaing ka batkan. Apay, di mo mapanunot nga da anak mo nga agur-uray kan ka dito'y balay. Kasla ka matin balasang iti kastangar aramidam. Lolo? Saan agaput adda kami ang mga asikaso iti anak mo kat aramidam latan di kay kayat mo? Agbaing ka man mat si Kacheray. Kasta nga minti kayat mo kat. Iso akong ditrabaho ka tapno makapasyar ka akadwam dagiti barkadam. Amo po ta sana baybayan ni Lola ni baby. Day kakit nga road. Gaputaan mo nga ada ni Lola ang mga asikaso iti anak mo. Kasla ka matin balasang iti panagkulam. Masan ka matin ni Lola Bakit ni Lola? Saanan arumbang amapuypuyat amang tartaripato iti anak mo? Di mo orayin amapnuanak kan ka, Cherry. Tay bagakon kan ka itapailaan. Di mo magustuhan ti aramidan. Nasaya at matasim mangpat kan, Cherry. Ala, agtugaw ka. Uncle. Aging katan niya oras ti trabaho? Alas 5, Uncle. Alas 5. Anyat orasan? Alas 11 iti rabii, Uncle. Awid ka di pa'y tada anak na ti kasto nga oras. Naggapwam? Amumat nga ada anak mo nga agur-ura iti panagawid mo. Pasensya kayo, Uncle. Indanon kanyak ni tatang dagitar aramidam. Apay, Cherry, balasang kapay, tamaalam pa'y lang tagbayang gudaw kalpasan ti trabaho. Di ka lang maasyan kadalolo kan lolam nga agpuypuyat ang mga asikaso ita anak mo. Dahito ka titipanggap mo, iso akinayat mo ti nagtrabaho,
nga ore among madanaskan nga si kaswam nga anak mo? Sana na maulit, Uncle. Pasensya kayon. Talaga sana na maulit, Cherry. Tamanipod inton bigat, saan kan nagtrabaho? Ha? Bantayam lang ta anak mo. Sika ti mga sikaso, tapno ammom ti responsibilidad ti maysa nga ina. Kinayat mo ta sitwasyon, iso nga anusam. Sika ti mang tarabay ita anak mo. Bantayam, saanen adatatang kananang. Kasanon ti paggastos mi nga agi na, Uncle. Di kagdanag, tasyak ti makaamo kadagiti kasapulan nyo ni baby. Basta asikaswom ti anak mo, tapno mariknana mo ti pamatag ti maysa nga ina. Di mo ko maipadaken ka ti anak mo, anabaybayan, gapo iti kina irresponsable ti maysa nga ina.